Við ætlum að halda áfram að ræða vandann sem í húsnæðismálum ansi margra Íslendinga. Þar má nefna leigjendur náttúrulega sem margir hverjir eru í mjög erfiðri stöðu, vítaring, lágtekjufólk, Íslendingar sem búa einir. Við heyrum oft af því þegar verið að ræða þessi mál í fjölmiðlum að massinn hafi það nú bara býsna gott og flestir kljúfi ölduna en það eru ansi stórir hópar og margir Íslendingar sem að eiga að óbreyttu ekki mikla möguleika á öruggu húsnæði, hvorki á leigumarkaði né að eignast húsnæði og unga fólki okkar en náttúrulega það unga fólk sem ekki á stönduga foreldra eða stönduga ættingja sem geta hjálpa til með startkapitalið, það hópur sem að við höfum vaxandi áhyggjur af og af góðri ástæðu og það blásið annað kvöld til málþings eða fundar hjá vorstjórninni það sem þau kalla neyðarástand og húsnæðiskrísu. Og alla þessa viku hef ég verið að ræða við fólk þessa stöðu. Það ekki allir sammála því að það sé hægt að kalla þetta neyðarástand ekki fyrir alla, en við vitum það náttúrulega að það ekki þannig. En okkur finnst hér á samstöðinni að það sé furðu lítið fjallað hlutskipti ansi margra Íslendinga miðað við það sem að einhvern tímann hefði verið. Nú hingað í dag eru komin þau María Pétursdóttir, þú ert öryrki og myndlistarkona og einn aðstandenda ert með hlutverk á fundinum annað kvöld, ekki satt? Jú. Vertu velkomin. Þakka fyrir. Og þú ert Styrmir Hallsson, háskólanemi, ungur maður sem býrð heima hjá þér. Heima hjá foreldrinu, já, ætlaði ég að segja. Og mér langar kannski bara að byrja aðeins á því þeirri sögu. Hvað gamall? Já, ég 27 ára og líka hreyfihamlaður sem hefur áhrif á af hverju ég býð heima á þessum en háskólanemi í meistaranámi í líftölfræði hjá HÍ og fulltrúi sjálfsbjargar í ungmennaráði ÖBÍ og hef líka setið í ráðamálum fatlaðs í háskólanum og svona mikið með þess að hagsmunabaráttu hefur verið að auka aðgengi fatlaðs fólks að námi í háskólanum sem að einhverju leyti mikilvægur liður í því að veita ungu fötluðu fólki möguleika á því að komast inn á húsnæðismarkaðinn. Já, þannig að þú beitt þér mjög í þessum félagsmálum. Já. Í söguna rás. Ef þú mættir velja sjálfur, værirðu í eigin húsnæði? Já, það náttúrulega bæði markmið og draumurinn. Stundum það draumur af því að maður veit ekki hvort það takist, stundum það markmið af því að maður hefur trú að maður náði í gegn. Ég náttúrulega lenti í því fyrir einhverjum 5 árum að verða fyrir taugasjúkdómi og hreyfihamlast og það setur allt á hliðina. Það breytir, það tefur þetta ferli ótrúlega mikið, það spara fyrir íbúð, það mjög erfitt að vera að setja af sparnað spara fyrir íbúð þegar maður kannski í baráttu við heilbrigðiskerfið, baráttu við að komast inn í heilbrigðiskerfið og vera að fá einhverja meðferð að finna lausnir á því og þá tefst allt þetta ferli það sem maður að vinna í einu húsnæði og ég bara mjög heppinn að geta verið hjá foreldrum mínum og geta fengið stuðning frá fjölskyldunni minni og bara einstaklega heppinn með það og þakklátur fyrir það því að það með kannski fleiri einstaklingar eins og ég sem ekki með sömu tækifæri sem möguleika á einmitt því. Þannig en þrátt fyrir það þetta áskorandi staða og já. Myndirðu segja jafnt á meðal fólk sem stríðir einhvers konar fötlun en líka bara venjulegra getur maður sagt venjulegra eða fólk sem stríðir ekki við neina fötlun almenna unga Íslendings tekur undir það sem að ég var nú að reyna að halda fram hérna í inngangnum og hefur svolítið verið að nánast að deila við suma viðmælendur í vikunni hérna við Rauðaborðið að sko framtíðarhorfur ungra Íslendinga þær eru nú ekkert stórkostlegar hvað varðar húsnæðismarkaðinn. Ég bara hjartanlega sammála því. Það ljóst að eins og minnst á hvað hlutfall leigjenda á markaðinn og hvað komið upp í
upp í 33%. Já, og 15 kringur hrunið. Þarna komin rosa stór hópur og það sem verst kannski, það fínt að vera á leigjendamarkaðinu, stabíl og sanngjarn. Það sjálfsagt ekki markmið hjá öllum að eignast húsnæði, heldur bara á öryggi. En það sem verst að all stór hluti þessar risa markaðar, hann fólk lifir í mjög ótryggu lífi. Nefnilega, og sérstaklega kannski fallega einstaklingar eða fólk sem að díla við sjúkdóma, það ennþá meira óöryggi. En ég bara í raun fólk hvort sem glímir fötlun eða ekki, ungt fólk hvort sem glímir fötlun eða ekki fötlun, þá erfitt að komast inn á fasteignamarkaðinn og maður að sjá, maður sér að reglulega það umræða það og það þarf, ef maður ekki með einhverja tiltölulega stóra peningagjöf frá ættingjum eða foreldrum, þá það mjög erfitt. Marja? Já, ég held að sko Við vitum það alveg og við höfum núna nú kem ég frá húsnæðishópi Öryrkjabandalagsins og við höfum verið að gera láta vinna fyrir okkur rannsóknir og bara fá einhvern veginn statistikina upp sem að var ekki mikið til af. Já. Og skiptir gríðarlega miklu máli að bara við sjáum þessar tölur og við erum að fá út úr okkar rannsóknum bara svart á hvítu að það gríðarlegu munur á því hvort að þú fæðist með fötlun, hvort að þú fatlast ungur eða hvort að þú fatlast á öðru árum upp á bara húsnæðisöryggi. Og þarna kemur líka inn í sem líka kannski mjög alvarlegt að það líka sko breytilegt eftir hvers konar fötlun þú ert með. Þannig að ef þú ert með sko geðraskanir, einhverfu, þroskahömlun, þá bara minni líkindi til þess að þú komist í þitt eigið húsnæði einhvern tímann. Fordómar í kerfinu? Já, þetta bara svona í rauninni fordómar í kerfinu á því leitin til að þetta hefur ekki verið, það eins og samfélagið hafi ekki staðið við það að búa til hér einhvers konar velferð utan þessa hópa. Þannig að það séu úrræði þannig að þú sitir á einhvern hátt við sama borð og getur eignast eitthvað eða einhvern veginn komið undir því fótunum. Já. Við erum að fara í áframhaldandi, við erum að fara að gera samanburðarrannsókn núna á rannsókn sem við gerum 2023 og þar ætlum við að skoða líka nánar svona hvaða áhrif einmitt það hefur að vera giftur eða hvað kynin varðar eða annað, en við ætlum að fara pínlítið kannski dýpra inn í þessar rannsóknarvinnu. En líka bara sjá hvað hefur breyst síðan 23, 22, 23. Þannig að já, en þetta eru fjölda, þetta breytt svið. Málefni fatlaðs fólks á húsnæðismarkaði, þetta ekki einfalt, en þetta kemur niður á þetta kemur út að bara hvernig ætlar að eignast húsnæði, ætlar að leigja, til eða getur keypt, hefur aðgangar lánsfé, þarftu að nýta þér einhvers konar aðstoð, þarftu að fá NPA aðstoð, hangir það saman við húsnæði, það oft þannig. Við höfum dæmi fólk sem hefur kannski verið inn í svona einhverju sambýliskjarna eða eitthvað svoleiðis og hefur þurft að bíða í 5 ár til þess að fá NPA þjónustu til þess að þú bara komist út úr kjarnanum og getur lifað sjálfstæðu lífi í þínu einn húsnæði eða leiguhúsnæði þannig að þú getur bara frjálst höfuð strokið. Það alls konar, við erum með ungt fólk á hjúkrunarheimilum, herbergjasambýli átt að vera lögð niður 2011 minni mig og það hefur einhvern veginn þróast í þá átt að í stað þess að þau séu nýtt að þá eru hjúkrunarheimili nýtt. Þarna erum við ekki komið með heldur svona einhverja niðurstöðu. Þannig að þetta einhvern veginn, já, svo erum við með biðlistana eftir öllu húsnæðinu. Já, við þurftum á tímabili svolítið að reyna að lesa eitthvað í biðlista sem var líka alveg fáralegt að því að voru ekki til gögn. Þannig að Og gögnin segja manni svolítið að það að vera ungur, fatlaður og einhleypur.
Það nú ekki ávísun á mjög björgulega líf. Hvað þá að þú sko einstætt foreldri. Það er svona eiginlega versta sko, einstætt foreldri, fallað foreldri, það er eiginlega bara allra versta. Þannig að sko, það hefur komið mér svolítið óvart núna í vikunni að í þeim viðtölum sem ég hef tekið hvað svona, það er þessi ára að sé eiginlega bara allt í lagi þetta með húsnæðismálin og sé að verða allt í lagi og það er talað núna, það var nú Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóri, hann reyndar sagði það í viðtali í morgun að þessi stjórntæki sem verið að beita með mjög fautalegum og fantalegum hætti eins og hvað var að greiðslumat að seðlabankinn er í hvað maður segja hópi þeirra stofnana sem að hafa verið að reyna að koma í veg fyrir skuldsetningar sem hefur takmarka möguleika margra til þess að öðlast húsnæðisöryggi. Það er gott og blessað ef það á eitthvað að létta á þeirri klemmu því við höfum séð, þið sáu fréttina um daginn að það voru einhverjir strákar sem að skráðu sig í sambúð þóttistur á homar og eitthvað til þess að komast í gegnum greiðslumata því að þeir hefði ekki komist þarna sem einstaklingar í gegn. Og en það sem að mér finnst sem sagt eiginlega sko skrýtnast, það er bara svo ég leggi þá á borðið, það er að mér finnst svo lítil umræða þetta miða við í rauninni hvað það snertir marga og ég er svona að velta fyrir mig þætti fjölmiðlunar í þeim efnum og þessar stemningar. Tekur undir með það? Já, bara algjörlega eins og bara þetta frumkvæði hjá ÖBÍ að taka upp þessa baráttu og byrja að vekja athygli á þessu og þau þurftir að koma þessum rannsóknum af stað sjálf til þess að ná í þessar tölur og af því það er að ljóst að það er mjög létt að bara fela vandamál undir einhverju skuffu ef að tölunar ekki til staðar og við þurfum að gera þessar rannsóknir, við þurfum að vekja athygli á þessu líka af því að þetta er mjög stórt vandamál og það er einmitt bara hlutverk fjölmiðla að vekja athygli á þessu komið svo framfærið þannig að fleiri séu með þar að við höldum að við búum kannski í einhverju velferðarsamfélagi en svo kemur ljós að það eru vankantar og það eru vandamál sem þarf að bæta og leysa úr og kannski og umræðan má ekki einblínast mikið bara á einmitt ungt fólk og erfiðleika þess það þarf líka að pæla þessum minnihlutahópum en hvort tveggja er til umræðu annarkvöld á sem fundi er það ekki? Mikilvægt framtækir og málþingi sem að ÖBÍ hélt það var mjög vel hefnað þar mætti einmitt ráðherra mætti og einhverjir í sveitarstjórnarmálum og svoleiðis þannig að það er svona kannski erum við að koma einhverja stað vekja einhverja almennilega umræðu á þessu og þetta er gífurlega mikilvægt til að finna lausnir því áður að finna lausnir á einhverju þá verður að gera grein fyrir hvert vandamáli er og núna erum við meira í greina vandamálið. Það er svolítið einkennilegt samt sko finnst mér eins og fyrir nokkrum árum að þá kemur fram þessi hugmyndum hlutdeildarlán til dæmis sem átti að vera svona átti í rauninni að leysa svolítið vanda fatlaðs fólks líka tekjulegri fólks og fatlaðs fólks en svo svo einhvern veginn þegar kemur að því að setja, eða útsetja hugmyndina þá er svona snitt af henni hér og þar þannig að hún gagnast aldrei þessum vestsetta hópi. Nei og einhverju tímabili þá stípluðust allar fjáræðar til þeirra, þess utan. Já, einmitt. Sem er eiginlega alveg ótrúlegt. Já, einmitt. Og svo núna ríkisstjórnin sem núna maður svona hefði kannski gert sér einhverja vonir að það væri eitthvað að fara að gerast. Ég maður skildi ætla flokku fólksins væri að tala við ykkur. Já, og líka sko að þau svona lögðu svolítið áherslu á í einmitt fyrir kosningabaráttuna og þau svona gáðu það í skyn að þau ætluðu að fara að taka svolítið á þessum húsnæðisvanda og það var við til dæmis sáum það inn í stjórnarsáttmálanum atriði sem að við vorum búin að setja á oddinn hjá okkur í húsnæðishópi ÖBÍ að það hefði komið á sjóð til þess að styrkja fólk sem þyrfti að breyta eða aðlaga húsnæði. Það er einn þáttur í þessu að ef að til dæmis fötlun vín eykst eða eitthvað svoleiðis að þá hefur ekkert nema bara dýr lán til þess að sækja
Til dæmis sumstaðar annars staðar í Skandinavíu þá talar við borgina eða þitt sveitafélag og það kemur einhver og tekur út húsnæðið og hvað þarftu ramp eða þarftu þetta eða hitt og því bara reddað sko. En hérna þarf að gera allt á eigin kostnað. Já, mér var svolítið skortur á umburðarlyndi og skilningi í augnablikinu, það er svolítið harka í samfélaginu. Kannski tengist þetta einhver leyti því að við erum að fara að puða út einhverjum milljörðum í varnarmál og öryggismál og það ægilega ógn og stríð og eitthvað svona sko. Ég veit það ekki. En hérna mér finnst ég muna það ef ég svona fletti mínu eigin minni, ég fyrir nokkra áratugi aftur í tíman þar sem að vann á mjög stórum ritstjórnum stærstu fjölmiðla Íslands. Mér varst alltaf á hverjum degi voru einhverju 2-3 blaðamenn að sinna til dæmis þessum hópi sem að þið eruð að ræða að sko það var svona þarna undirsettur hópur, við þurfum að fjalla hann en núna eins og sé meiri áhugi á að fjalla hérna stóru og sterku einhverju svona breytt landslag í þann hátt að þetta alltaf mikið gegnum netið, mikið gegnum þessi samfélagsmiðla og kannski einhver svona aukin harka sem að myndast að því að fólk ekki að hittast og tala hlutina í persónu. Þetta kannski gegnum einhverja notenda og svoleiðis, þannig að það kannski harðari orð send þar. Við erum að nota tækifærið og minna okkur hlustendur og áhorfendur og bara alla á það að það svo mikið lottó að vera lifandi manneskja og maður getur mist heilsuna í einu augabræði, alla lífsbjargir geta horfið, við fæðumst inn í mjög mismunandi aðstæður. Einu sinni ræddi við ljósmóður sem sagði við mig það hræðilegasta sem að ég verið vitni að þegar fæðist nýtt barn og ég sé það á engan séns og þá var hann að vísa til félagslegs umhverfis, foreldra eða skorts á foreldrum eða þú veist eitthvað, genin, bara meðgangan og mér finnst þetta svolítið verða undir til dæmis eins og þú María, þú ert öryrki og þú hefur lifað það að vera alheilbrigð, ekki satt? Jú. Já. Og hvað gerir þú? Ég samt ung þegar ég veikist, sko, ég byrja að veikast 20 ára. Ok, fyrstu 20 árin eru þá... En 28 ára er mér keypt út, sko, svolítið harkalega, sko. Já. Hvað gerðist? Þá veikist ég af MS sjúkdómum. Já. Þannig að og svolítið svona kröftulega. Já. En svo hef ég alveg tekið tímabil þar sem og hef verið mjög virkur öryrki í rauninni á tímabilum. En MS er krónískur sjúkdómur, eða ekki? Krónískur sjúkdómur, jú. Það er ekki til lækning við honum. Og það er ekki fyrir í rauninni 2015 sem að ég fæ lyf sem að hélt honum niður í einhver ár, sko. Já. Þannig að þetta er harka, sko. Og það er, ef við tengjum þetta er ótrúlega harka að díla við sjúkdóma, alvarlega sjúkdóma og það er svo erfitt að vera að komast á einhvern húsnæðismarkað í þessu af því maður er þannig að maður bara, maður er ekki að synda skriðsinn þegar maður er bara berjast við að halda sér á floti og þannig að það er náttúrulega auðvitað þetta gera mikið af húsnæðismarkaðnum líka en þegar við tala um svona samfélagi það er líka hvar er grunnstig eins og til dæmis það að ég er 22 ára þegar þessi taugasjúkdómur er bara á einum dagi bara snýr lífinu á hliðina genetist eitthvað bara, það er algjörlega óvitað og það er líka vandamál einmitt í þessu að læknisfræðin er bara komið ákveðið langt en þá hefst þessi barátta bara að komast inn í heilbrigðiskerfið þeir að finna út úr þessu og svo ef maður komið inn að tekur einhvern tíma að finna meðferð að finna einhver lyf og það fer mikil tími það er tekjutap í þessu ferli þetta étur alveg á einhvern þann sparnað sem maður er að koma með og svo er það svoleiðis að ég vann sem fótboltaþjálfari, styrktarþjálfari svoleiðis geta ekki unnið við það lengur það þarf maður einhvern veginn að ef maður kemst úr þessari baráttu við bara frá deil dags
þá þarf ég að byrja að læra eitthvað nýtt og þá þarf að komast í háskólan að það mín helsta leið til þess að geta einast húsnæði í daginn einmitt að ná að sækja með einhverja háskólamenntun þannig að ég geti fengið einhver starf sem ég geti sinnt og það erfiðari fyrir fólk með fatlanir að fá störf, það eru tölur yfir það maður ólíklegri til þess að ná vera endurkallar viðtali eða fá jákvætt svo viðtali en þannig að það háskólakerfið og svo atvinnumarkaðurinn og svo kannski húsnæðismarkaðurinn og það eru áskoranir á hverju einasta stigi hérna og kannski það bara aukinn stuðningu við heilbrigðiskerfið eða aðgengilegar háskólaumhverfi það getur líka hjálpa til á húsnæðismarkaðnum og einmitt kannski tengja það við þessa samfélagslega umræðu að það bara samfélagið þetta svo mikilvægt að við séum bara samfélag Já, við séum bara búin að ákveða það að við ætlum að láta þetta fungera líka þessa velferð og fólk eigi jöfn tækifæri og þú lendir ekki í eins og til dæmis Styrmir kemur inn á að þú þarft að aðlaga þig ef þú veikist þá getur þú þurft að læra eitthvað annað eða ákveða að fara einhver aðra leið í lífinu til þess að reyna að aðlaga þú ert komin í aftur þú þarft síðan kannski húsnæðin í háskólanum þetta svo ótrúlega marglefilega þar lendur í aðgengishindrunum þar eru kannski, við veitum það tekjum dæmi þess að þar hafi allar aðgengilegar íbúður verið kannski á annari hæð og lyftan alltaf að bila við erum með allavega svona hindranir inn í kerfinu sem koma að húsnæðismálum á svo ólíkan hátt þannig að það er ekki bara lánamálin, fjárhagsmálin það er einhvern veginn þetta er á öllum vikstöðum og ég þekki náttúrulega ekki ykkar hlutskipti ég veit ekkert hvernig það er að vera þið en ég segi stundum ég var einu sinni svo heppinn að ég örkumlaðist tímabundið mölbraut á mig fótinn ég var eiginlega bara upp í rúmi í 6 eða 8 mánuði þurfti að bryðja óbúslega mikil verkjalyf og fann svona persónuleika breytingar á sjálfum mér og svo þegar ég þurfti að fara að endurhæfa þá bara fannst mér eins og að ég þurfti bara að taka á öllu það hefði bara allt eins geta fallið einhvern veginn öfugum megin og ég bara svona fylgdist með eigin hnignun hvernig sjálfstraustið hvarf hvernig alls konar rangkomindir fylltu hugan og bara það að vera einmitt ekki virkur og þú veist Já, og þetta er líka mjög flókið fyrir fallað fólk vegna þess að flestir sjúkdómar ganga í bylgjum þetta er ekki svona endilega eitthvað línulaga að þú endar í einhver svona ástandi og ert þarna heldur gengur þetta í bylgjum það koma upp veikinda tímabil aftur þannig að þú kannski lendur aftur í þessu eins og þú ert að lýsa þessari örkumlun þannig og það sem að andlega hliðin fer og hliðina líka og allt þetta og bara fulltime jobb að halda sér þetta er bara fulltime jobb að halda sér einhvern veginn á sundi og þá skiptir náttúrulega svo miklu að þessar bjargir við lítum nú eiginlega á húsnæði sæmilega örugt húsnæði hjá því ríki heimsinn sem að býr yfir mestum auðlindum og hér ættu allir að geta haft það nefnilega gott að þá ættu þess að bjargir að vera í boði á þess að það bætist þær áhyggjur og svo orka það hefur líka bara áhrif á þetta að maður á sama tíma díla við erfiðan tímapunkt í sjúkdómum sínum og húsnæðisöryggi er að valda mann áhyggjum á sama tíma það hefur náttúrulega áhrif á líðan og kannski hversu slæmu verkin eru þannig að húsnæðisöryggi er ótrúlega mikilvægt fyrir alla og sérstaklega fyrir fólk sem er kannski að díla við einhverja sjúkdóma ég hef einmitt verið að ég ætla að reyna í næstu viku að fá heimspekinga til þess að svara þeirri spurningu hvort húsnæði sé ekki mannréttindi það er skilgreint þannig sko og svona fá aðeins umræðu um þetta sko en þetta er líka við þreytist aldrei á að minna og þetta er náttúrulega bara í samningssaminu þjónuréttindi fatlaðs fólks og þetta er ég meina húsnæði er bara skilgreint sem mannréttindi og ég tala nú ekki eins og hérna á Íslandi þar sem að þú lifir ekkert á götunni á Íslandi yfir vetratíma þá skiptir þetta alveg gríðarlega miklu máli og það er svo skrítið að sko horfa upp á það að einhverjum finnist ósanngjarnt að allir hafi húsnæðisöryggi það er eiginlega ótrúlegt það sem ég jafnvel fúsari til þess að henda milljörðum í einhver vopn frekar en að setja milljarða í að styrkja
okkar hópa sem að sannarlega eiga það skilið að fá sitt. Já. Og við eimir ennþá eftir að þessari hugsun að kannski við erum ekki nógu dugleg, sko. Já. Við vorum ekki nógu heppin og við vorum ekki nógu dugleg. Og þannig hefur við ekki fá það sama. Og þá eru líkur á skömm. Já, þetta alveg, og það þessi samfélagslega umræð sem svo mikilvæg að vekja athygli á þessu, þá fá kannski einstaklega sem að líta á þetta sem að maður sé latur ekki nógu duglegur. Með því að vera að vekja athygli á þessu, með því að halda málþing, vera að fjölmiðlar sérstaklega fella þetta, kannski hægt að rólegra en þetta breyta viðhorfi einstaklega gangvart þessu. Mér finnst þú hugrakkur að koma hér og ræða málin. Já, finnst þér það sjálfum stór ákvörðun? Ekki kannski þessum tímabúti hérna af því að þetta náttúrulega búið að vera í raun þrátt fyrir að ég sé að díla við mikla töfverki daglega, þá ég búin að fá svo ótrúlega mikinn stuðning í gegnum allt þetta ferli. Þetta eru hjá mér 5 ár, fyrir 2 árum ekki séns. Það bara en með bæði stuðning fjölskyldu og ég þrýst mig vel innan háskóla samfélagsins og hef svona fengið rödd þar, bæði stuðning frá starfsfólki háskólans, kennurum og líka samnemendum, og þegar það stutt við mann þá þorum maður að taka skrefin og taka þátt í þessu. Þannig, gott hjá þér og líka gott hjá þér, María. Takk fyrir. Ég vil keppa í þessu. Ég meina, rétt fyrir viðtalið þá varst nú bara í þeirri stöðu að þú komst varlega hérna inn í myndverið. Ég veit það. Þannig að hérna... Já, ég ekki góðstandi núna til þess. Nei. En þetta maður lætur sig hafa. Þetta hinn leynda og falda hlið sem að yfirleitt sést ekki í fjölmiðlum. Þess vegna bara nefni ég þetta. Að hérna, við þurfum að komast undir þessa á köflum dómhörku og hérna fordóma og að elta sko hinn sterka og ríka og miða alla hluti við hann, það gengur ekki í velferðarsamfélagi eins og okkar. Það nokkuð? Nei, ég held að það sé alveg hreinar línur, sko. En hérna, og við þurfum maður hefði haldið að hér væri búið að ákveða fyrir löngu síðan. Já. Að við vildum vera velferðarsamfélag, en það eins og það einhvern veginn, ég veit það ekki. Upplifur smá bakslag? Samfélagssáttmálin, já, mér finnst alltaf samfélagssáttmálin okkar svona, ef við erum ekki haldunum uppi alveg mjög skýrt, að þá finnst mér hann alltaf beglast einhvern veginn. Já. Nú ætla ég ekki að tala meira við ykkur vegna þess að þið eru með svo fína fundanakvöld og við viljum skilja eitthvað eftir. En það búið að vera frábært, mjög upplýsandi fyrir mig að hérna hitta ykkur og heyra í ykkur, og ég óska þér og þínum góðs gengis á vorstjörninni með fundin annarkvöld. Takk fyrir það. Og ætla þú ekki með þetta? Jú, ég sjálfsög. Þetta mikilvægt. Nákvæmlega. Kæra þakkir fyrir komuna. Takk sömuleiðis. Við höldum áfram með rauðaborðið hér eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.